Et ka seda võimalust? Üks mees ütles, et alkoholism on siis, kui oled kurat 2 meetri sügavus, siis on vaba tahtlikult alkoholismist vaba. Ei vaata, asja on selles. Ma räägin sulle. Ma räägin sulle nüüd kuule, palun. Sa oled sellepärast, et oled istud siin ja ei ole enda talu maja, et sa ei kuule. Ise tark inimene. Ei ole ju mingi tark. Nii kuulen. Ma räägin sulle maakeeles arvuti keel. Seda sa ei saa raha eest, mitte kuskilt arvuti õppes. Ei saa siis. Mitte kuskilt ei saa seda eriti. Algõppe saab. Ei saa. Seda ei saa, mis ma sulle räägin. Ära räägi. Kuule, ma ei tea seda kuulet. Kuule, lõpetame selle juttu ära. No näed, selles see mure ongi. Sa oled nagu mu ema, täpselt samasugune. Kinni või Nõukogude Liidu jäikuses või? Ei, ma ei ole sellest kinni. Oled küll, sa oled pähe võtnud, et ei saa aru, kuigi ma räägin sulle täpselt ja tõestasin sulle endale. Mul on selle kuradi väike luts siin. Ma ei ole seda ka ära õppinud. Sellepärast see on keeruline ja idiootne see telefon. On küll, ta ei ole lõplikult normaalseks tehtud, seda ma sa seletan. Aga kuidas sa oskad siin? Ma oskan parema teha, kui see telefon on nalja teha. Ma ei sellest räägi paremini. Ja kuidas sa selle paremini jõgused kui mina? Ei saagi. Mina mõistus ei küni enam siin. Aga ma ka ei saa ju. Sellepärast see ei ole mõistus, see ei ole küsimus. Sa eeldad, et see on tarkad inimeste poolt tehtud targalt. Ei ole. Kule ei õtletu, ära selle. Pane kurad longs veini siis vähemalt. Sõi kuredel ajaks. Sa ei saa võtta nemadi, et see on inimeste mõnitamise jaoks tehtu see telefon. Aja vasta jääda. Aga sa saa aru, nad meelega tegid, nad mõnitasid inimliiki. On küll! Selle ajal... Kas sa üldse ei saa aru, miks sa on tehtu? Selle ajal neil ei küll. No nüüd sa, seda osa sa ei saa aru, siin ma võin sulle öelda. Aga see pole midagi pistmist elektroonikaga. Sa ei saa lihtsalt aru Nõukogude Liidu võimsusest. Ja sa ei saa aru Rooma impeeriumi mõtte maailmast. Okei, ma lõpetan teema. Aga asi on selles, et nad on teinud selle inimliigi mõnitamiseks. Kas sa arvad, et nad ei oska rohkem mälu sinna panna või sa arvad, et nad paremad menüüsi ei oska panna sinna või? Selle ei osa. Püramiid ehitati 6000 aastat tagasi valmis. Ei oska sul menüüsi panna mobiili sisse. Ei tea maali, kuidas meid ehitati. Seda nad sulle räägivad, siis jääb uskuma ka. Mis nad sulle ütleksid? Kui nad ütleksid, et nad teaksid, kuidas nad sinna tehti, siis nad peaks paremad mobiilid menüüd ka panema. Ma ainult olen seal Saint Peterburgis jäänud. See on kuule siin kuradi 400-500 kilometrit. See on jah. Aga Königsberg, ta on Königsberg ka Leningrad. See ei ole lollist, see kuradi jääb Leedu. Kui taha jääb